mingh zoux gong mangc jienv jauv mingh, mangc jienv jauv nzuonx, ndaamv-jauv, mbuo nyei haaix louh corc daaih zaangh wuom hnangv, mv dorh mingh zaangh diuv. Se gorngv mbuo zaangh wuom, dorh mingh zaangh liuz diuv nor mv benx hopv. Liuz nor, ndongc haaix se zuqc hnamv longx i hmuangv aac. Ih zanc naaiv gorngv duqv daaih yaac camv nyei, yaac ziangh hoc longx, weic zuqc mbuo maaih camv dauh gorngv waac oc. Se tov laengz zingh buang jienv mbuo i hmuangv gorngv mienh gorngv taux cing-suiv mbuo mienh nyei waac dongh ih hnoi. Se gorngv maiv zeiz laengz mbuo mienh cing-suiv nor, mv deix waac naaiv jiem yaac maaiz mv duqv, nyaanh yaac maaiz mv duqv. Mv nyei dorn nyei jueiv se daaih gorngv taux mv deix waac hnangv. Liuz weic zuqc laengz mbuo mienh, laengz cing-suiv, cingx daaih zuqc gorngv zien waac bun ninh mbuo. Gorngv daaih joux-joux bun mbuo dorh mingh guangc duqv nzauc douz mv buov, guangc diuv ndoqv wuom yaac mv torngx. Mbuo i hmuangv yietc liuz benx wuov domh hlorx fu'jueiv, douz yie douz ziev, i bung domh mienh yaac oix zuqc hnamv fih hnangv. Haaix bung yaac maaih yietc bung hnangv yaac maiv haih cuotv ih hnoi. Maaih i bung domh mienh mbuo cingx daaih maaih ih hnoi. Haaix bung domh mienh yaac zuqc hnamv fih hnangv oc. Laengz zingh camv oc, mienh muoz aac. Baengh orn nyei zuangx cing-jaa, Mbaanh Senv wuov bung. Jiex daaih laengz zingh taux ninh mbuo i maengx domh mienh oc. Maaih ninh mbuo ih hnoi daaih duqv buangh doic, weic daaih ninh mbuo daav lorz duqv buangh doic, daav cing-jaa daaih duqv buangh. Ih hnoi kuv hnoi kuv ziangh hoc buang gitv wuov se gorx meih. Ih hnoi baeqc dorng jienv jaa, ih hnoi mbuo baqv ninh ziangh nyei kekv aqv. Ih hnoi mingh bun meih duqv nyei dorng jaa ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx dorngx, fu'jueiv domh houx, yungz naamh luoqc doix, yungz youz luoqc sing, luoqc sung, zornc jiem zornc nyaanh yaac duqv. Gorngv zoux hnyouv se eix diuc diuc haih waanc, yaac mv haih gorngv hnyouv camv lorqc. Nduov nyei gorngv laengz zingh daaih zoux gong yaac, gong yaac mv maaih, janx yaac gunv zoux, se daaih tov zuiz mbuo cing-jaa yietc zungv. Mbuo ganh oix zuqc zorqv hopv zorqv nyanc orqc. Liuz gaax mbuo hopv la'biev mbuo ganh duqv mingh zorqv. Tov zuiz mbuo yietc zungv cing-jaa Mbaanh Senv wuov bung orqc, mbuo dauh mbuo gaax mbuo ganh duqv mingh zorqv hopv. Mv maaih gorngv hnyouv camv se gorngv njiec ga'naaiv orqc, tov laengz zingh. Hello, hello. Hello. Ih hnoi wuov se kuv ziouc, ih hnoi kuv ziouc hoc, laengz zingh taux nyei cing-jaa wuonv bun mbuo maiv zuqc zuqc fu'jueiv. Daaih ih hnoi taux mbuo dorng jaa hnoi, feix lunc mbuo yietc zuangx mienh muoz, cing-jaa wuov Mbaanh Senv bung, yietc zungv wuov laangz zaangc gorx-youz, yietc zungv daaih wuov dorh fing daaih ziux dorh sopv daaih ndie nyei dorn mbuo, maiv maaih hnyouv gorngv. Daaih ziouc mbuo se laengz zingh mbuo oc, yietc zuangx bun mbuo daaih se daaih maiv maaih zei maiv maaih naanc, maiv maaih zei maiv maaih naanc, dauh baengh orn cing gitv. Wuov gorngv camv daaih, daaih lorz mv duqv nyungc gaav camv oc. Wuov yietc dauh gorngv diqv dien, ih hnoi yietc dauh gorngv diqv dien. Hello. Laengz zingh mbuo zaangc Hungh Cien Jiex Bung-Cetv dauh dauh mienh muoz nyei gorngv, gorngv cing-jaa, gorngv yietc bung dauh dauh. Laengz zingh mbuo nyei gorngv laaix go, mbuo mbuox taux mbuo yaac se mv mangc faix mbuo nyei daaih taux nyei houc nyei sieqv taux nyei laanh yietc zungv nyei dorng jaa nyei hnoi. Laengz zingh camv jiex oc. Naaiv yaac wuov nyei dorngx daauh yaac wuov nyei mv zeiz mbuo nyei deic-bung nyei gorngv dorngc mienh deic-bung, dorngx daauh houc zetv nyei dorngx baav nyei zienx daaih nyei gorngv zueiz jienv mv benx yiem yaac daaih nyei tov zuiz nyei mv haih fingx zoux. Nyei laengz zingh mbuo yietc zungv cing-jaa nyei wuoqc bung nyei baav sen nyei mangc gaax nyei deix zanc naaiv janx yaac mv bun mbuo dorh naaiv nyei diuv taaih bun mbuo, mv baac mbuo oix longc mbuo ganh mingh zorqv baav mbuo bun nyei. Liuz nor, Laengz zingh mbuo oc. Nyei laengz zingh camv jiex, mbuo yiem go yiem fatv dauh dauh maaih hnyouv daaih houc yie mbuo, yie mbuo maaih hnyouv nyei gorngv laengz mbuo nyei zingh en zingh nyeic, mv haih la'kuqv mbuo nyei zingh en zingh nyeic daaih nyei wuom jangv nyei gorngv mv haih la'kuqv oc. Laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh muoz nyei muoz-doic gorx-youz, nyaam dorc nyei muoc, waac-fun dauh dauh mbuo laengz zingh camv jiex. Yie mv haih hiuv daux ziex, baeqc waac daux ziex mbuo nyei daaih yaac taux naaiv nzuonx yaac taux biauv, nyei cie nyei yaac cingx daaih nyei yaac daaih yaac taux naaiv nyei deic-bung California nzuonx yaac taux Seattle oc. Nyei Portland nyei yaac zeiz, haaix ndau yaac zeiz, ndiev mbuo setv nyei haaix ndau yaac zeiz, ndau Oakland nyei, jaav laengz, mv jiex ndiev ninh nyei yietc zungv muoz-doic cien-ceqv, dauh dauh laengz zingh nor Highland nyei, Sacramento nyei yietc zungv laengz zingh mbuo oc. Nyei laengz zingh camv jiex, maaih mangc yiem jienv zuov jienv naaiv dangh taux nyei juqv norm ziangh hoc janx cingx daaih dorh wuov nyei ga'naaiv daaih bun mbuo nyei laengz zingh camv jiex oc. Nyei gorngv nzengc njiec naaiv. Ndau wuov laengz zingh mbuo muoz-doic yietc zungv oc. Ndau wuov yie mbuo i bung domh mienh mbuox taux mbuo haaix dauh yaac ndau wuov mv jiex eix hnoi se dorh jienv jiem nyaanh jaax jienv jouh daaih. Ndau wuov aengx dorh jienv fuqv-loc daaih houc gueiv mbuo bieqc mbuo dorng jaa ih hnoi. Yie mbuo yaac daaih mv haih gorngv haih maaih haaix nyungc daaih ziec duqv jiem mbuo zingh en zingh nyeic daaih bun joux baeqc waac laengz zingh mbuo muoz-doic cien-ceqv yietc zungv hnangv. Ndau wuov naaiv yaac daaih mv haih gorngv haaix nyungc. Se mbuo dorh jienv jiem dorh jienv nyaanh daaih, jaax jienv jouh daaih, aengx dorh jienv fuqv-loc daaih houc gueiv mbuo bieqc mbuo dorng jaa ih hnoi nqa'haav hingv gorngv fu'jueiv kuh yiem kuh nyanc, benx domh hoz fu'jueiv mbuo daaih nyei mienh yaac dauh dauh ndau wuov cing gitv baengh orn, mbuo daaih longc yietc dorn nqa'haav hingv mbuo duqv ziex cin ziex waanc ziex waanc ndorn oc. Yaac dauh maiv haih gorngv nyungc camv, gorngv nzengc njiec loz naaiv aqv. Se bun mbuo mienh muoz-doic dauh dauh daaih yaac cing gitv nyei, nzuonx yaac nzuonx taux biauv maiv nyungc oc. Gorngv nzengc njiec loz naaiv aqv. Maaih lunx nyei cuotv seix, laengz zingh mbuo dorh yie hlo daaih. Laengz zingh mbuo yietc zungv, laengz zingh mbuo dorh yie hlo daaih, maaih lunx nyei cuotv seix, mbuo dorh yie hlo daaih. Wuov zanc faix wuov zanc maiv hnamv aqv, gorngv hnamv wuov domh mienh hnamv loc naaiv camv. Wuov gorngv jauv horngh jauv horngh yaac wuov domh mienh daaih hnamv nyei oc. Laengz zingh mbuo camv gorx. Maiv haaix dauh hnamv duqv mienh ndongc mbuo hnamv mbuo camv oc. Wuov zanc mbuo faix ninh naaic mbuo mauv ninh jaax hnangv. Ih zanc gorngv domh mienh jangx taux mbuo hnamv taux mbuo wuov mingh jaax mbuo zanc mv zuqc, yietc domh mienh zuqc nzauh oc. Laengz zingh mbuo camv. Taux yie laengz zingh nyei aqv. Yie laengz zingh nyei domh nauz, nyei nauz wuov, domh nyaanh wuov, yietc zungv taux nyei domh mienh, yie yaac laengz zingh mbuo camv gau, mv mangc faix yie, jienv yie daaih bieqc daaih liouc yie sieqv. Laengz zingh mbuo dorh yie hoz daaih, yie lorz hnyouv, yie gengh a'hneiv gorngv duqv hoqc yie daaih benx wuov die taux maa. Yie lorz hnyouv duqv benx wuov. Yie ziangh hoc hnangv daaih zanc yaac hnamv cuotv mv baac gorngv taux mbuo mbuox naaiv tov zuiz duqv dangx hnyouv. So I just want to say something real quick. Carefully when I say sorry for the people that didn't understand, but I just want to say thank you for everyone for coming from near, far, taking the time to come here. You know, the thing with time is, doesn't matter if you're rich or poor, we all have the same time, the same amount of time. And we appreciate y'all. Y'all could be anywhere today, but y'all choose to be here today with us to celebrate us. And I appreciate that. And I want to say thanks to the band member, to the uncles, the MC, to all my bridal party, the groomsmen, the bridesmaid, and Sandy for helping us, and for PJ for allowing us to come into their venue. So I want to thank you to all of them, and I want to say thank you to my friends, Nore and Suji. They came here all the way from Korea, so thank you. Sorry, I try not to be too emotional, but the wedding just got me on my feelings. So I just want to say thank you to my siblings for helping me, and my brother-in-laws and sister-in-law for all helping us, preparing for this day. And I want to thank my wife for accepting me and loving me. And I want to thank my wife's brothers and sisters and the in-laws for accepting me into the family and welcoming me. And I want to say thank you to my in-laws, my mother-in-law, my father-in-law, for not looking down on me and accepting me for who I am and welcoming me to the family and taking me as a brother-in-law. And that's all. Thank you. Zanc meih ganh gorngv waac mienh nyei haic. Diuh norm longc yie, gong-gong longc, hnangv nyungc gong-gong longc, za'gengh zuqc meih mbuo ganh deix ganh dorh baaix hnangv nor. Jiex daaih yietc bung cingv daaih nyei baav zengh meih mbuo yaac wuov duqv jangv mangc duqv go, dorh dorn dorh jueiv, haaix dauh yaac dorh dorn dorh jueiv. Mbuo yietc zuangx hnangv ninh mbuo i bung, ninh mbuo bun duqv faix fienx mingh mbuox taux mbuo, mbuo yaac mv nqemh. Ih hnoi guangc jienv ziangh hoc dorh jienv mbuo nyei hungh-fuqv hungh-longc daaih houc ninh mbuo mv doix i mingh wuov, i doix siang-mienh, nqa'haav hingv guaih kuaa jienv zaiv, ziepc zeiv dunh yunh, mangc meih mbuo yietc zuangx nyei Ging-Sou nzie weih. Ninh mbuo ih hnoi dorng jienv jaa, nqa'haav hingv hnangv haaix nyungc duqv haaix nyungc, yaac mbuo yietc zuangx nyei hungh-fuqv hungh-longc tengx ninh mbuo mv doix siang-mienh. Nqa'haav hingv ninh mbuo benx ziangh domh hoz fuqv-gueix, yaac mv haih la'kuqv mbuo yietc zuangx. Ih hnoi daaih buangh ninh mbuo yaac duqv buatc nyei. Ninh mbuo mv haih zuqc dauh zuqc dauh nyei, ninh mbuo i doix mienh lunx mienh, ninh mbuo yaac mv haih zuqc dauh zuqc dauh laengz zingh mbuo yietc zungv gox baan, lunx baan, taux cuotv seix daaih nyei dauh dauh longx dongz nyungc hnangv mbuo zingh en, yietc liuz hnangv mbuo ndaauv, yaac yiem zien mingh mbuo zingh en mv jiex, mv baac gaax hingv kuh yiem kuh nyanc, ninh mbuo zongc zingh mbuo yietc liuz oc. Ih hnoi mbuo daaih naaiv nyei mienh se daaih yaac taux dorngx, nzuonx yaac taux biauv, daaih cing njiec goix, nzuonx yiem longc jienv sin. Mbuo yietc zungv daaih naaiv hnamv jienv mbuo i hmuangv dorng jaa, yietc liuz njien-youh, yietc liuz gorngv maaih dorn maaih jueiv, nqa'haav hingv tong nyungc i maengx nyei buonc mouz zingh en. Mbuo yaac, ninh mbuo yaac i dauh cing-jaa, ninh mbuo yaac mv haih wuov ziux goux mv taux mbuo yietc zungv ih hnoi daaih naaiv nyei mienh. Mv baac mbuo ganh mv zuqc hnamv ninh mbuo nyei zingh nyeic ndaauv nyei. Mv baac hnangv mbuo naaic, hnangv mbuo ndaauv naaic, mv baac ninh mbuo mingh taux mbuo zingh en zuqc dauh duqv dauh nyei, hoqc duqv mingh bun taux mbuo. Mv baac mbuo zuqc duqv mbuo yietc zuangx nyei zingh zaangv, kuinx zeih taux mbuo i dauh cing-jaa, njien-youh nqa'haav hingv mbuo zongc zingh mbuo yietc liuz oc. Laengz zingh mbuo buangh nyei waac dauh dauh njien-youh, hnangv maaih jauv. Longc hnyouv camv oc. Mbuo i bung domh mienh, kuv dorn kuv sieqv, ih dorng 18, weic mbuo jieqv buix ziouc mbuox taux mbuo mienh muoz yietc zungv yiem go yiem fatv, zoih zorqv jienv ziangh hoc daaih houc ninh mbuo dorn, houc ninh mbuo sieqv dorng jaa, bun ninh mbuo i dauh dorng jienv jaa, siang mienh benx suonx ziangh jaa mienh dorngx, yungz naa ziangh doix, yungz youz ziangh sou, bun ninh longc hnyouv wuov longc jienv, zoux haaix nyungc yaac zoux bun ninh maaih kuv maaih longc, gorngv ninh hnamv hnyouv nyungc, yaac mv haih gorngv hnyouv lorqc mbuo. Heuc daaih cetv i duqv nzung daaih houc, deix doix siang-mienh yaac mv haih nor, baac daaih naaiv heuc ninh mbuo mienh muoz hnangv. Maaih deix yaac se haiz jiex, maaih deix haih jiex. Dongh haih jiex deix nor corc duqv ga'ndiev oc, dongh mv haih jiex deix nor, ga'ndiev haaix dauh nzunc nor ziouc haih nzunc deix mbuo nyei fei.